Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah. Seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meurumpok lom deungon Teungku Anwar Sanusi Channel nyang akan tabahas saboh masalah khusus jih keupada bansa Aceh, pat mantong droeneuh beurada, nyang na di 23 kabupaten dan kota. Sebelum tamasok dalam video, bèk tuwoe neu-like, neu-subscribe dan neu-komen channel YouTube lôn supaya lôn leubeh mantap lom lôn peugöt video. Jadi dalam masalah nyoe lôn neuk peugah bak mandum bansa Aceh bahwa pemilu insya Allah bak 2024 dan 2022 adalah mantong dalam bayangan atau dalam abu-abu, hana teuntèe lom syedara meutuwah. Jadi masalah pilihan, kali nyoe lôn ka teuntèe lôn piléh Muzakir Manaf, soe mantong pasangan gobnyan, yaitu dari Partai Aceh. Jadi syedara meutuwah, mandum-mandum bansa Aceh nyang meutuwah pat mantong droeneuh beurada, aneuk-aneuk muda Aceh lôn ajak juga untuk sama ikot deungon lôn untuk tapiléh, tapeuék Muzakir Manaf keu gubernur. Jadi syedara meutuwah, nyang peureulèe taneuk peugah inoe lam video nyoe adalah gubernur Aceh hana peureulèe ureueng nyang carông that, profesor, doktor, panyang-panyang that pangkat syedara meutuwah. Aceh nyoe teutap dipeulabu. Tapiléh gubernur dari Parnas teutap teuntèe keupeuntengan Jakarta leubeh utama dari keupeuntengan Aceh syedara meutuwah. Karena neukalon jinoe Aceh bak jaroe Nova Iriansyah nyang ban leubeh rayeuk keupeuntengan Jakarta daripada keupeuntengan Aceh. Pat takalon syedara meutuwah lagèe keujadian Blok B sideh di Pasè. Blok B sideh di Pasè syedara meutuwah, Nova Iriansyah ka jipeugöt keurjasama deungon pihak swasta, yaitu perusahaan Bakrie. Nyang Aceh Utara sendiri itu hana meurumpok jatah, cuma biôk sagai jatah keu Aceh Utara. Sementara ladang minyeuk nyan beurada di kawasan Aceh Utara, syedara meutuwah. Berarti nyang peureulèe taneuk peugah adalah meunyoe tapiléh gubernur dari Parnas, keupeuntengan Jakarta leubeh rayeuk daripada keupeuntengan Aceh. Awaknyan akan jipike keupeuntengan Jakarta dan keupeuntengan partai-partai droe dan partai peundukung droe, syedara meutuwah. Maka wajéb geutanyoe bansa Aceh mandum untuk tapiléh gubernur daripada parlok, syedara meutuwah. Jadi, peue lom nyang taneuk peugah, pat jadi neusimike ngon ulèe nyang jroh syedara meutuwah. Parnas nyan ka na dari masa Soeharto kon syedara meutuwah. Padum ploh thon ka na Parnas syedara meutuwah. Seandai jih Aceh hana tamuprang, mungken hana keistimewaan nyoe bagi Aceh, hana otsus bagi Aceh, hana UU PA nyan bagi Aceh syedara meutuwah. Tapi ka geutem muprang, ureueng nyang tem muprang, ka geumuprang, ka geupeujuang lé ureueng nyang peujuang nyan, maka na MoU keunoe u Aceh, na otsus keunoe u Aceh, na UU PA keunoe u Aceh. Nyan pike ngon ulèe nyang jroh syedara meutuwah. Bèk barô 15 thon na parlok ka tapeugah nyoe, ka tapeugah jéh syedara meutuwah. Mari tapike, Parnas nyan ka na 76 thon ka syedara meutuwah. Peue teuma na u Aceh syedara meutuwah, nyan hana geumuprang lé, geupeugöt prang lé almarhum Hasan Tiro, hana sapeue na pih tanyoe Aceh. Mantong toh éh ceret, mantong, ya, magun ngon tungoe apui. Yub apui ngai teubiet geunteut. Nyan ban sementara taduek di yub gah, taduek di yub gah bumoe syedara meutuwah. Tetapi geutanyoe tamagun ngon kayèe ngon tukok supaya mangat 'oh tayub apui teubiet geunteut. Bèk peugah nyoe peugah jéh syedara meutuwah, barô 15 thon parlok ka peubeungèh droe, ka peubeungèh droe keu awak peujuangan, ka peubeungèh droe keunoe, ka peubeungèh droe keudéh. Ya pat ma ju meusaboh kawan ju keudéh. Nyan ban syedara meutuwah kupeugah kan. Nyan ban 76 thon ka Parnas syedara meutuwah. Nyan ban, tapi geutanyoe meuhana prang, hana dipakoe Aceh nyoe syedara meutuwah, sementara hasil Aceh jicok jimè u Jakarta keudéh syedara meutuwah. Jadi bèk peugah nyoe peugah jéh, masalah droeneuh tamong ngon Parnas tamong aju, jak lét ma aju. Nyan ban syedara meutuwah. Tapi bèk peukabéh-kabéh parlok syedara meutuwah, karena nyan parlok nyan adalah saboh keistimewaan bagi Aceh, saboh lex specialis bagi Aceh syedara meutuwah. Nyan ban syedara meutuwah, uroe nyoe kreueh bacut tapeugah haba syedara meutuwah, karena kadang-kadang le biek pang tibang mantong sinoe di bumoe Aceh syedara meutuwah, nyang peukabéh-kabéh ureueng peujuangan syedara meutuwah. Meunyoe hana jiteupeue, meunyoe hana ureueng peujuangan nyan ma-ma neuh kai pajoh hai syedara meutuwah. Bèk kreueh that ulèe syedara meutuwah. Meunyoe hana ureueng nyoe geupeujuang syedara meutuwah, kadang ma-ma neuh kali pajoh punggong. Nyan ban syedara meutuwah, beuh uroe nyoe kreueh bacut tapeugah haba. Jadi 'oh noe mantong, nibak uroe nyoe bèk tuwoe neu-like, neu-subscribe, neukomen syedara meutuwah supaya lôn le lôn peugöt video. Jadi 15 thon barô na parlok syedara meutuwah, hana meutrok pih syedara meutuwah. Jadi bèk le that peue neupeugah syedara meutuwah. Peurlu lé lam politik nyoe peureulèe tameurunoe syedara meutuwah. Sementara Parnas ka na 76 thon syedara meutuwah, tapi Aceh barô jipakoe seulama na peujuangan syedara meutuwah. Jadi, ureueng droeneuh payah neupike, neupakè akai, bèk neupakè teuôt, bèk neujak komplain-komplain syedara meutuwah. Nyang hana peupah, nyang hana paih tapeupah syedara meutuwah. Nyang singèt tapeutimang syedara meutuwah. Nyan ban syedara meutuwah. nyang 76 thon pernah hana neukomplain, tapi 15 thon parlok ka neupeugah nyoe, ka neupeugah jéh, ka neupeugah nyoe, ka neupeugah jéh. Jadi jinoe lôn ka sadar, bari lôn neupeusadar mandum ureuëng Aceh, mandum aneuk-aneuk muda Aceh, mandum aneuk-aneuk mudi Aceh nyang na di bansa Aceh nyoe. Beusadar bahwa parlok nyan adalah amanah perjuangan dan geutanyoe mandum harus tajaga nyan, karena nyan di gob cukup penting, bak gob hana syedara meutuah, tapi bak geutanyoe na. Nyan ban bék bangai sabe, bangai trok gue, bangai hana gada-gada. Ka jeuet syedara meutuah, hana mantong, supaya droeneuh neutem share, neukomen dan neusubscribe video lôn. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pat na haba na salah neupeumeu'ah, karena pat haba nyang hana salah, kecuali hadis Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan ban syedara meutuah, ka jeuet, hana mantong.